Хори буряадуудай дуулажа байһан үльгэр «Алтан галуу ноён хүбүүн». Сагай үни сагта гэнэ сахилзан, хүхэдэ хүхэ мүнхэ тэнгэриин хүбэлзэжэ байха сагта гэнэ. Захын модоной загдуулхан байхада, загал эреэн гүрэнэй гин заган байха сагта гэнэ. Сундалайн шалбааг байхада, Сүмбэр агуулын болдогхон байха сагта гэнэ. Огторгойн мүшэдэ охин сохин байхада, оршолонгын амитанай ормол олоо үды байха сагта гэнэ. Манай галбай хиндэ Майдарын, манай галбай түүхэндэ, Мэтын галбай хиндэ, Мэтын галбай түүхэндэ. Онисхолон хэлээ баһа онжол отоо болоно, үгээлгэн хэлээ баһа үбшэн зоболон адилна. Би тэрэнэй тухайда абын Улаан хаганай Алтан галуу ноён хүбүүн гэжэ үльгэрые үгүүлэнэм. Араг замбуу түбиие эзэлэнхэн сагуусан абай Улаан хаганай Алтан галуу ноён хүбүүн гэжэ байбалтай. Араараа үй түмэн адуутай, эбэрээрээ үй түмэн адуутай, бумсайын адуутай байһан юм гэнэ. Бумсайын адуунай нюсалдаггүй усан шхаяа, шүрэн далай, мүнгэн далай, алтан далай гурбан байһан юм гэнэ. Тэрэнэй дунда ургажа байгаа модод шхаяа, еэл зандан, яшал зандан, тойл зандан, тохой дүрбэн зандан байһан юм гэнэ. Тэрэнэй дээрэ жэргэжэ байгаа жэргэмэ шхаяа, адагын буурал булжама шхаяа, номын тоором мани падме хум гэжэ жэргэдэг байһан юм гэнэ. Абын улаан хагаанай, алтан галуу ноён хүбүүнэй унадагхан мориниинь хадаа арынгаа адуунда аха заха боложо ябадаг амбаар хара мориниинь бай юм гэнэ. Амбаар хара мориниинь хадаа гурбан алда шэхэтэй, гурбан хонгойн бэетэй, дабаан мэтэ далантай, 73 мундаатай, жэлгын шэнээн аматай, 64 оёотой байһан юм гэнэ.